Batayo y'inyeshyamba 600 zihuje na FARDC n'igisirikare cya Kongo ikaba yatangiye imyitozo hafi n'ibirindiro bya M23. Umutwe wa M23 watangaje ko batayo n'abarwanyi 600 bihuje na FARDC bagamije kuyigabaho ibitero batangiye imyitozo nyuma yo guhabwa imyambaro y'igisirikare cya Kongo Kinshasa. Mitangazo ryaturutse mu buyobozi bukuru bwa M23 rigashyirwaho umukono na Major Wiringoma uvugira uyu mutwe ivuga ko batayo y'abarwanyi 600 baturutse mu mitwe 6 yihuje na FARDC hagamijwe kuyitera ngo bamaze gutangira imyitozo. Iri tangazo rivuga ko aba bayobozi imitwe isanzwe ikorera muri teritwari ya Curo batangiye kwitegura kubagabaho ibitero ku itariki ya 18 Gicurasi 2022. M23 ivuga ko abarwanyi 60 baturutse mu mutwe wa Nyatura abazungu barimo kwitoreza mu nkambi ya Mpati. Rikomeza rivuga ko abarwanyi baturutse mu mutwe udasanzwe wa FDLR Club uyiborwa na Colonel Rohinda bavanzwe na regima 3111 ihabwa kuyiborwa na Colonel Omar Leonard wungirijwe na Colonel Tokolanga Bennett Solomon. Uyu Colonel Tokolanga Bennett Solomon ivuga ko ari nawe wahagarariye General Major Shirumwami ubwo hasinywaga amasezerano y'ubufatanye hagati y'imitwe n'igisirikare cya Kongo. Abarwanyi ba Maimai bagiye bakurwa mu duce twa Kilama, Kaumiro na Kinyamwuga bahujwe na unité ya FARDC ikorera ikibirizi. Hari abandi barwanyije 20 baturutse mu mutwe wa APSLS na Maimai Nyatura Domi bagiye bavangwa mu ngabo ziri mu birindiro bitandukanye. Bivuga ko kandi ku itariki ya 16 Gicurasi Colonel Baringene Nyomo Guillaume ukuri operation muri regima 3800 yagiranye inama na Lieutenant Colonel Habiyakare wa FDLR Club. Bivuga ko iyi nama yari igamije kumvikana ku bikoresho abarwanyi bagomba guhabwa n'ibigo bya gisirikare bazajyanwamo. Ni nama yanitabiriwe na bamwe mu bayobozi ba teritwari ya Rucuru nka Commissaire Timundu Kiasi Blaise. M23 isoza ritangaza ivuga ko izirwanaho mu gihe cyose FARDC n'abambari bayo bazaba bagabyeho ibitero. Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aherutse gutangaza ko yamenye ko hari ubufatanye ingabo z'igihugu cye zagiranye n'imitwe y'inyeshyamba hagamijwe kurwanya umutwe wa M23 gusa yizeza ko agiye kubihagarika. Amakuru rero avugwa mu karere k'ibiyaga binini tuyahere mu Buganda. Umunyarwanda yahoze ari mu gisirikare cy'u Rwanda yatawe muri yompi n'abashinzwe umutekano muri Uganda. Robert Kabera yari afise ipete rya Sergeant Major, yari impunzi yemewe n'ishami ry'ishirahamwe mpuzamakungu ONU rijejwe impunzi ku isi HCR. Userukira impunzi z'abanyarwanda ziba i Kampala Emmanuel Munyaneza yavuganye na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana ari Londres mu Bwongereza. Robert Kabera yafashwe umunsi w'ejo ku itariki 16 mu masaha ya saa 3 y'i Kampala. Yafashwe n'inzego z'umutekano za polisi ya Uganda. Bamufatiye iki? Guherejo kugera uyu munsi ibirego aregwa byari bitarajya ahagaragara mu byo yabashinjwa, ariko icyo tuzi cyo nuko hari ibyo leta y'u Rwanda yabimurega. Ibyo aregwa ntago ari ibyo akoreye Uganda, niyo makuru dufite. Leta y'u Rwanda se imurega iki? Mu byo twagiye twumva mu binyamakuru bavuga ko yari umusirikare kandi akaba yaraje ngo ashakwa n'inzego z'ubutabera z'u Rwanda. Ibindi bikurikiye biri muri fayiro ye ngo bizwi nabo mu Rwanda. Ariko se hari ibimenyetso mwebwe nk'abanyarwanda muri Uganda nkawe nk'uhagarariye impunzi, hari ibimenyetso wabonaga bigaragaza ko Robert Kabera ashobora kubashakishwa? Ntago byagaragaraga, ariko nkurikije uko muzi kimwe n'izindi mpunzi muri rusange wabonaga afite ubwoba, ari umuntu ugenda wigengesereye udakunda kuboneka ahantu henshi. Nibwo yarakimara kubona ibyangombwa vuba by'ubuhunzi byuzuye. Yari amaze imyaka ingahe muri Uganda? Yaje mu 2020. Yari afite irihe garade mu ngabo za RDF? Yari Sergeant Major dukurikije uko avuga muri statement ye. Mu Kinyarwanda baravuga ngo ibijya gushya birashyuha. Muri iyi minsi nta kintu na kimwe mwigeze mubona ku muntu cyane cyane wigengeseraga nkawe nk'uko bivuga cyashuraga kugaragaza ko ashobora kuba ashakishwa? Ntago umuntu bamufata bitunguranye. Kuri za social media ziva zandikirwa mu Rwanda hagiye hagaragara izina rye,
bavuga ko Robert ari mu Bugande kandi yakwiye kujyanwa mu Rwanda, ariko ntabwo twari tuzi ko bizageraho iyi leta yamufata ku bwumvikane bw'impande z'ibihugu byombi. Hari ibimenyetso se mwaba mufite bibereka yuko yafashwe ku bwumvikane bw'ibyo bihugu byombi? Ibimenyetso birahari kuko mvugana nawe isaha ya 3 yarampamagaye arambwira ati muntabarize bagose aho ntuye inzu bayigose, hari ndabona imodoka enye za polisi, amapikipiki 3 ya polisi ariho abapolisi, ati hari troupe y'abapolisi irenga nka 50. Muntabariza ati ndapfuye, afite ubwoba bwishi. Mu kandi kanya arongera arambwira ati ndabona umusirikare wa SEMA yukorana na office y'impunzi hano ahageze, n'umugabo majoro mwita John. Ubwo byanyeretse ko already koko afashwe kandi na leta yabimenye, kuko urwego rushinzwe impunzi rwari rwahageze hamwe n'iyo polisi yari yaje kumufata. Byumvikana ko iyo bitarimo leta yari kurekurirwa aho ngaho, kuko nyuma yaho yarongeye atumenyesha ko bamutwaye kuri Old Kampala kuri polisi yaho muri CIDR. Urumva ko urwo rugendo rwo kumusanga iwe ari polisi ingana icyo yaje kumureba igasaka urugo rwe, akaza n'abashinzwe impunzi. Ibyo byose hari uburyo izo nzego zatumanyeho birangira bamufasha. Ubu se tuvugana aracyafungiye kuri Old Kampala Police Station cyangwa afungiye he? Oya, ntagifungiyeyo. Amakuru dufite nuko ubu yaba ari aho bita Kireka. Abafungirwa Kireka n'abantu bameze bate? Abafungirwa Kireka ni mitegenzura ibyaha ngo bikomeye. Ubwo nabo bagiye kwicara barebe ibyo aregwa, bazashyiraho n'abamuburanisha aho ngaho. Ibyaha bye bizashobora n'abafite ibyaha bya muhamani, badafite ibyaha ntibizamuhama zabo umwere. Niko twe dutekereza uburyo bwa procedure uko bukora hano. Hari abandi banyarwanda mu gihe cya vuba bigeze bafatirwa aho ngaho i Kampala bivuye ku busabe bwa leta y'u Rwanda nyuma ya lockdown, cyangwa se nyuma yaho General Kayihura atakiyoborera polisi. Iyi niyo case ya mbere ibanje. Emmanuel Bizimana uhagarariye impunzi z'abanyarwanda i Kampala, ukaba uri n'umwe mu baharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu. Ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya uhaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane. Makuru y'Ijwi ry'Amerika arabandanya. Turacari ku makuru y'impunzi z'abarundi ziba mu nkambi ya Rusenda iri mu buseruko bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zirinuba amafaranga y'impapuro z'amavuko zisabwa n'abashinzwe ibijanye n'ingo n'imiryango zo bita Etat Civil mu gace ka Tanganyika. Inkuru imenyesha makuru y'Ijwi ry'Amerika Vedaste Ngabo hari Buvira. Aba babyeyi bo mu nkambi ya Rusenda bamaze igihe gito babyaye basobanura yuko bugarijwe n'ikibazo cy'uko bibagora kubona impapuro z'amavuko z'abana babo, n'impapuro zizwi nka acte de naissance zitangwa na secteur ya Tanganyika. Cyo kungene byagenze, twarabyaye nabyaye mu 11 maze kubyara mu 11 ndagenda hajya batangira impapuro, turabaza ati none impapuro gute? Baratubwira ati impapuro ntazihari, mugende muzoza kuzitora. Ati atabitanu nta rupapuro turonka. Ati kubera iki tutaruronka? Gwemo ngo birabashanga, urumva ngo mwebwe ngo niyo twoziba ngo ziriko zirapfa ubusa ngo muriko muragenda iwanyu ngo muriko mushaka impapuro ziki. Ikibazo cy'impapuro za komine kiragoye cyane kugira binyaruke. Uragenda mwacerewe, wagenda nta mwanya, wagenda mara harugaye ukaburi yuja niyuva. Rero kugira binyaruke nuko udakoze mu mufuko ntigikunda. Shakubwira ko atamwanya uriho ngo abantu ni benshi, akazi ni keshi. Aba babyeyi bava mu nkambi ya Rusenda bakajya gushakira impapuro z'amavuko ku kigo nderabuzima cya Rusenda ahakorera umukozi ushinzwe irangamimerere muri secteur ya Tanganyika. Bamya yuko babasaba amafaranga kugira ngo bahabwe izo mpapuro. Iteka Sentia ni mvuze muri village ya 5 agaragaza yuko batanga amafaranga 10,000 kugira ngo babone izo mpapuro z'amavuko. Mu bisanzwe je maze kuwibaruka naragiye kurondera urupapuro, maze kugenda kurondera urupapuro nshitseyo bambwiye yuko impapuro haheze imyaka 2 zarabuze.
ariko sinibagiye nakomeje kugenda kuzirondera n'ubundi bakambwira ngo ntiziraza. Muri ico gihe tumaze kugenda kuzirondera tukazibura ntiyari je umwe twari benshi, rero ni kwiyongerekana ry'abana ryateye ryongerekana. None ubu hageze ko tugenda kuzirondera bagomba kuduca amande kira muntu ngo atanga amahera 10,000. Nihora imbere Jean Claude ashimangira ko kubera ubukene afite byatumye abura amafaranga yo gutanga kugira ngo abone igipapuro c'amavuko c'umwana we. Ikibazo cy'impapuro z'abana nagiye kuzitora ariko imvo yuko ntaronse urwo rupapuro nuko kugira ururonke ari noti y'10,000 bakuboneye na 15 urayatanga kandi ukazironka bigoye. Kira kintu cyose cyo muri hasi twari tuzi ko ari ku buntu, ariko turatangazwa n'ukuntu byahindutse. Gusa nubwo biruko hari ababyeyi muri inkambi barinda gufata amadeni kugira ngo babone amafaranga yo kwishura izo mpapuro z'amavuko. Igira neza Eveline ni umubyeyi wo muri village ya 5 mu nkambi ya Rusenda. Ngambere utafise urwo rupapuro ntibagushirira umwana ku fomu. Rero kuba urufise nakamaro kanini cyane, kandi ndetse nabo bataba bamushize ku fomu uri kurazunguruka aha muri iki gihugu tubayemo, werekana urupapuro rwemeza ko uwo mwana ari gwawe, barayo ko atari wowe wibye. Rero utarufise urumva ni kibazo. Narose bivanye nuko nabahaye 10,000. Umuyobozi ushinzwe irangamimerere muri secteur ya Tanganyika Mukeni Ngolo George yabwijwe rya Amerika yuko nta mafaranga bishuza izo mpunzi kugira ngo zihabwe impapuro z'amavuko z'abana, kuko aseri binyuje muri komisiyo y'igihugu ishinzwe impunzi CNR ibishurira amafaranga. Uyu muyobozi akomeza kuvuga yuko impunzi bishuza amafaranga ari ziba zaje gushaka ibyangombwa ku giti cyazo zitatumwe na komisiyo y'igihugu ishinzwe impunzi muri Kongo. Vedaste Ngabo ku bwaradijwe rya Amerika Uvira. Urakoze cyane Vedaste Ngabo kuri iyo nkuru. Unaho ni wa mwanya twashikiriza ikiganiro bungabunga ubuzima mushikirizwa na mugenzi wacu Eugenie Mukankusi. Ndabaramukize Eugenie Mukankusi. Mbahaye ikaze muri bungabunga ubuzima. Umusatsi uratandukanye ku bantu mu miterere no ku mabara. Umusatsi uba ku mutwe no ku bindi bice by'umubiri. Hari abantu bakora ibishoboka byose kugira ngo bagire umusatsi mwinshi, abandi bagashaka uburyo bwo kubikiza. Birasanzwe ko umuntu atakaza udusatsi hagati ya 50 kugeza ku 100 ku munsi, nk'uko ishyirahamwe ry'abaganga b'indwara z'uruhu muri Amerika babivuga. Cyokora rimwe na rimwe gutakaza imisatsi bishobora gutera impungenge. Gupfuka umusatsi mu buryo bita alopecia bishobora kuba ku mutwe cyangwa se ku mubiri hose, bishobora no kuba iby'igihe gito cyangwa se bya burundu. Alopecia ishobora kuza ku buryo butunguranye cyangwa buhoro buhoro kandi igafata mu mutwe no ku mubiri wose. Ubwoko buzi nka pelade buvugwa igihe hafashwe igice kimwe. Tunyarukire Maputo muri Mozambique, ni ikibazi kuri pelade. Waba warigeze kumva indwara yo gupfuka umusatsi? Sindayumva. Ni wowe numvanye ko iyo ndwara ibaho. Hari ubwo nari kundaraba filime yari irimo umukinya gwa iyo ndwara yarangwa no gupfuka umushatsi n'ibindi. Nayumviseho cyane vuba aha kubera ibihembo bya Oscar. Wabyifatamo ute nkubwiye ko iyi ndwara ifitanye isano no kuzana uruhara? Uruhara simbizi neza. Uruhara rwo ruterwa no gutakaza umusatsi, gusa sinabasha kurutandukanya n'iyo ndwara. Muganga akaba n'impuguke mu kuvura indwara z'uruhu Nika Mesquita arasobanura iyi ndwara iyo ariyo. Alopecia areata bivuga uruhara, ni indwara iterwa n'ibibazo byavutse mu bwirinzi bw'umubiri ubwabwo. Ibyo bivuze ko abasirikare b'umubiri hari ubwo barwanya utunyangingo umubiri uba utashoboye gutahura ko ari utwawo. Muganga Mesquita asobanura ko abanyamozambike benshi bagana ivuriro rye bashaka ubuvuzi bwa alopecia. Ubuvuzi buhabwa umuntu bugomba kuba bwihariye bijyanye n'icyateye gupfuka umusatsi. Rero niba impamvu ari umuhangayiko hejuru y'imiti tuzatanga yo kubivura,
tugomba no gukemura ikibazo cyateye uwo muhangayiko. Niba tugomba kuvura ubwoko rusange bwo gupfuka umusatsi, dutanga imiti ikora ku misemburo inyuranye. Nubwo akenshi bigaragara ku mutwe, ibimenyetso by'indwara yo gupfuka umusatsi bishobora no kugaragara ku bindi bice by'umubiri nko ku maboko, ku maguru no mu mugongo. Ibindi ku ndwara ya alopecia twavuganye na muganga Zainab Baba Dane Agundi, avura indwara z'uruhu ku kigo Federal Medical Center giherereye Abuja muri Nigeria. Dore uko abisobanura. Alopecia is just a medical term that means hair loss. Alopecia ni imvugo ya kiganga isobanuye gupfuka umusatsi. Ibyago byo kuyirwara ni bimwe ku bantu bose. Hafi 40% by'abagore n'abagabo barwara bumwe mu bwoko bwo gupfuka umusatsi mu gihe cy'ubuzima bwabo. Ubwoko bukunze kugaragara bw'indwara yo gupfuka umusatsi ni ituruka ku misemburo ya kigabo. Muri iyi haziramo iby'amasano yo mu miryango, ikaba ikunze kwibasira abakuze. Ku bana ubwoko bwikunze kugaragara ni iyitwa mu ijambo rya siyansi alopecia areata. Ituruka ku bwirinzi bw'umubiri ubwawo, bivuze ko utunyangingo tw'umubiri tuba turimo kurwana hagati yatwo, rero tukangiza ahatereye umusatsi. Ku yitwa alopecia totalis, umusatsi ku mutwe wose urapfuka. Nayo kandi ifitanye isano n'ubwirinzi bw'umubiri. Biba bishoboka ko nyuma y'igihe umusatsi wazongera ukimeza ubwawo. Indwara yo gupfuka umusatsi ishobora kuba ikimenyetso cy'ibindi bintu byinshi. Rero ishobora guterwa n'izindi ndwara zibasira uruhu nka psoriasis cyangwa se dermatitis. Hari izindi ngorane zifatiye ku mikorere y'umubiri zishobora kuvuka ku musatsi, nk'urugero ubuke bw'ubutare bwa feri mu mubiri, cyangwa se mu gihe hari ikibazo cy'imirire mibi cyangwa izindi ndwara zizahaza ubwirinzi bw'umubiri. Izo zirimo nka diabete, izibasira imvubura za tiroyide cyangwa indi